Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit addalatta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Jay at Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Jay latan ti iyawag mo kanyak, Pangasinan. May saakmat kadagiti naayat amang tartarabay iti YouTube channel yo, manipod iti natakwatak idi kang itingitan ti pandemic. Ti padas nga inak ibinglay manang kat napasamak idi panawan ti pandemya. Talo kami nga kakabsat, ulila kamin iti ama. Kat timay sa akabsat mi alalaki, adda iti balasi utaaw, kadwana ti asawa na. Kat ijay anapasamak ti saan mi aninamnama apagteng ti biag mi. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Apay, anya ti mapaspasamak iti aglawlaw anak ko. Nanang, ada ka nung sakit a COVID. Kat adun tinatay. Isa lockdown tayon. Ha? Anya lockdown nga iday ta nga ibagbagam. Hey, mas daawak. Talaga do ti pulis iti dalan arumwar dito'y lugar tayaw. Saan na mapalubusan dagiti umili arumwar iti pagtangan dananang. Ta delikado. Amangan ngamin na ado ti maakaran. Kat numaduktalan da nga ada nagsakit iti COVID, i-quarantine da. Quarantine? Anya ngay dahita anak ko. Ipanday ti may sa lugar tapno saan na makaakar. Kat dagiti pada na anak COVID ti kadwa na ijay. Kasta ka day.
Ay sus, ay delikado nga rod day taas sakit. Talaga delikado, nanang. Saan na mapalubusan na rumor dagiti senior citizen tayo suda tinalaka ang maakaran iti COVID. Isong agannat kayo, nanang. Kaslatrang kaso kan panatang lang ti sintomas ti COVID. Ay kasano nga rodan nga iti kanan tayo anak ko. Sapay saan tayo anak kaurnong iti makan dito'y balay. Aday tadag iti masiknan a relief, nanang. Ket mapalubusan lang ti may sa akamang iti pamilya arumwar. Amapan gumatang iti kasapulan tayo. Ken aday schedule ti ipapan iti tiyandaan. Ay napo, anya na ito yan ang mapaspasamak dito'y lubong. Ay nakasyan na kami, apo. Nadaman rumwar, masapul nga agdiretsyong agdigo sa paman na sumangpat, nanang. Tama nga naadakit kimpet ken kuha na virus iti napanan na. Ken masapul nga garamat tayo iti mask. Ay na, sige nga rin anak ko. Baga amot ti Adem, tanarigatan. Manong, kumusta nga tamot ton damanong Noli kan ti asawa na iti balasiw taaw? Jakarta mo, ading. Awan pa mo ti komunikasyon mi. Kastoy matlakano iti ayanda, sigon iti damag. Kan kasta nakarkaron sapay kit di jay Hala, sapay ko matamaya dayuda iti paggad. Sapay ada sakit ni ipag. Saan ka di adagita dagiti nalaka ang makaptan iti COVID? Dagiti ada sakit na? Kasta ti agwaragawag ading ko. Isungarot ang nakabutbutan. Sapay na puno ka nun dagiti ospital gapo iti kinaado dagiti na COVID. Terigat na. Agraman dagiti doktora naka-duty. Adumot ng tipim musay kadakwada gapo iti dayta sakit. Ay, nakabutbutang manong. Sapay ada kadwa tayo a senior citizen. Basta ganad tayo kanayon, Tina. Syaklat tanti rumwar. Di kayo rumwar ka ni nanang. Kanayon kayong agdigos ka ni nanang Dayta nga mintimay sa kadagiti panglaban iti virus. Masapul nadalus tayo kanayon. Kastamot ang taglawlaw tayo. Sapay ko mga rod ata umawag to ni Manong Noli, Manong. Tapno amu tayo mo ti mapaspasamak kadakwada kini ipag. Sapay la kuma, ading ko. Nanang, imawagan ni Noli. Isumot lagayam anabayag nga awan damag tayo kan kuana. Tadagayam iti ospital ni Ipag. Na COVID ka no. Anya, ay Diyos ko. Kat, kumusta nga ikanon ni Ipag mo? Saan ay nga adda sakit na? Sa ita na COVID pa'y? Dahita nga rin pagnanagan ni Noli, nanang. Terigat na. Saan ang mabalin asarungkaran ni Noli ta asawa na? Tamay parit. Delikadon samat namin ti kasasad ni Ipag, nanang. Ay nakaasid amot ijay. Sapay nila ang kasinsinyo a Joyce ti kabagyan da ijay. Ay, kasanungatan nga ijay kabsat mo, Jay. Agkararag tayo, nanang. Sapay kumata makalasat iti paggad ni Ipag. Ken, hiyadayo na kumamot iti paggad ni Noli. Madanagan ka talaga, anak ko. Sapay nakaadadayo ti ayanda. Diyak pulos maarayat di kabsat mo. Ay, dakil ti kaasi ti Diyos, nanang. Agtalag tayo kun kuana. Amo ka di nabaybayan da Noli, kanti asawa na. Hello, Manong. Hello, Laura. Kumusta kayo dyan? Inuda kami ti damagam. Nasayaat kami mo't Manong. Ngamje ka anak kam aninuli. Saan nasayaat? Adda ka no iji ospital ti asawa na. Na-COVID ka no, Manong. Anya? Ay, sus. Delikado nga rin no kasta. Sapay i-quarantine da. Sana makita ni
Noli ti asawa na. Kasta ka nung arod, Manong. Ay, sapay kumaatan din na naakaran ni Nolay. Uwan nga rod, Manong. Ay na, kaasimot niya ka anakam. Di tay pulos maarayat ida. Basta ibagam ka na siya, tsaka na yun na nga awagan ni Nolay. Tapnoan mo tayo na niya di ka sa sade jay. Nang runa sa asawa na. Kung nagkararag tayo, iti Diyos, tadi na baybayan, dagiti agasawa. Uwan, Manong. Day talaangan ti mabalin tayo ama itulong kadakwada. Tayumat anarigat at talaga ti sitwasyon tayo idi panawan ti pandemic manang Emmy. Ngam tinakas ang anapasamak iti pamilyami ket idi na COVID ti asawa ti kabsat mi ani Noli. Narigat manang tasaan mi amaarayat apulos ti kabsat ko ken ti asawa na. Kakaasi ti sitwasyon ti kabsat ko. Nang runa, kat tilaang kasinsin mi ababai ti kabagyan da ijay amabalin at tumulong kadakwada. Madanagan unay ni Nanang kadagidi akan ito manang Emmy. Kanayon mi akontakan ti kabsat ko, tapno maamuan mi ti kasasaad ti asawa na. Aging gaadimtang ti damag, adi mi pulos ni namnama. Naawagam ka din di kabsat mo, anak ko. Itay pa akong kontakak Nanang. Ngumsa na sumungsungbat. Madanaganak pa'y nga rudin. Anyang atanay at mapaspas amak kadakwada. Diyak pa yun makaturturog iti kapapanunod ko kadakwada, anak ko. Oray siyak nga rod, Nanang. Nanang! Manong! Oh, apay Tina. Ay. Kas na madandanagan ka. Manong, imawag kanyak ni Insan Joyce. Kat, kumusta ka nun ngay damanong mo, anak ko? Uwan nga rod. Nanang, Manong, natay ka nun ni Ipag. Itay laeng. Anya? Isumot talaga yung masana sumusumbat ni Noli itayaw awagak. Kaasimot ni Ipag. Ay, Diyos ko. Anyamatan. Sabay na ganda yun ti ayanda. At dapay may saasaan anasaya at adamag, Manong. Anya day tatina? Ni Manong Noli, nag-positive mat. Katadamot na ni hospital. Anya, ay da, Diyos ko. Jacob Satyo. Anya ka ti kasasaad ni Noli? Anya timbaga ni Joyce? Awan pa'y karuti damag na, Manong. Di namat mabalin ang mapankitaan. Kan madama nga as-asikasun at maipapan ka ni Ipag. Kasanon ngay tibangkay ni Ipag mo, anak ko. Impakaam mo kanon ni Insan Joyce iti pamilya na tinapasamak, Nanang. Urayan na kano, noan niya ti desisyon da. Nagkasang tan tinapasamak ni Ipag. Ti pagdanaga katikab sa tiyo. Kasanungatan ti kasasaad na. Ay na. Sapay di tay mabalin asaranayan mat. Hindi ka agdanag, Nanang. Adamat ito ni Insan Joyce. Isupay lang ti kontakan tayo, may papaniti ka sa saan ni Noli. Agkararag tayo, asapay lang umata makalasat ti kabsat ko, Nanang. Dito na damag ka, pimusay ka nung asawa ni Noli. Kung matamtaming itang ni Noli, iji ospital ta na akaran mo titi COVID. Huwag, Manong. Inyawag ka nun ni Joyce ka ni Tina. Madanagan na karod ka ni Noli.
Sapay nakabutbutang ti sakit akimpet kadakwada. Ay na talaga ang makaakar nita abay, Rose. Siyempre, ang kabalay da, iso ang naging nakardan grabe nilang pasama kita asawa ni Nole. Talaga adi na kinabaulan. Permi ka nung arod aladingit da balae, gapo iti napasamak. Sapay ni Joyce laang ti kabagyan da nga da ijay. Ibagam ko ni Jay, takanayon na nga awagan ni Joyce. Tapno maamon tayo ti kasasaad ni Nole. Wen manong, ay na, kasanong atan jay bangkay ni Sandra. Maiyawid da nga tamanong. Ay, saan nakasiguradaw? Ngam no makremate ang mga numaiyawid ditaw. Ngam no saan kat itabon da na dagos ijay takas tamot ipagannurutan ita a pandemya. Na, di pa'y kat dapo na laangan ti makagteng kadakwada no kas pangarigan ta makremate. Ay na, nagkas ang mutan. Ay, kasladyak ka ba no siyak amaysa. Ngam nakaskas ang no maitabon na dagos ijay tapulos adidan makita ti anak da. Tinading, nakasarita kita ni Joyce. Delikado ka no ti kasasaad ni Nole akabsat ta. Anya? Diyos ko, kaasimot ni Manong Nole, Manong. Huwag nga rod ading ko. Makapaladingit. Tawan apulos ti maarabidan tayo. Taadamot iti atayo a lugar. Sapay la ko maamanong. Tamalasatan ni Manong Nole day ta a COVID. Masya anak pa'y kitin ka ni Insan Joyce. Iso lang ti tumultulong kadakwada. Nang runa iti bangkay ni Ipag Sandra. Ado ka no ti masapol ang may proseso tapno maiyawid dito Pilipinas. No kasta, maiyawid dati bangkay na dito'y Manong. Wana din ko, daiso ka no ti pangadang ti pamilyana. Ngamda po na langan tamasapol ang makirmate sakbay ang mayawid dito'y. Ngam kaskas din adulat ta ka no ti proseso. Manong, madanaganak ka ni Manong Nole. Amangan no. Oray siya ka din ko. Nang runakat saan ang mabalin ang mabisita ni Joyce ni Nole. Makidamdamag laangan kadagiti masik na ni Joyce Hospital. Amok ti marikrik na ti kabsat ta ita. Nasakit para ken kuha na adinan makita ta asawa na. Sakit agmay-may sa Joyce Hospital. Awan ti kapamilya na amang saranay ken kuha na. Napalalo aladingit ni Nanang Manong. Saan pa yan ang makaturturog iti kapapanunot na kani Manong Nole? Huwag nga rod. Ngam, agtalag tayo iti na marswa. Noan niya ti pagayatan na, iso ti matungpal. Agkararag tayo akanayon, adin ko. Anak ko, anya nga iti madamag. Madanagan ako na yan iti kabsatyo. Ang mga noan yan ti mapaspasamak ken kuana. Di kay agdanag unay Nanang. Ang mga noan yan ti mapasamak kada kayo. Agtalag kayo iti Diyos. Amo ka din nabaybayan ni Nole. Nagsakit nga min para kanyak nga ina. Nga day siya nga agrigrigat ti kabsatyo. Kadyak man la masaranay apulos. Nanang, maawatan ni ading ko daytan. Nanalakala ko mati mapanitayan na. Talaga napana ko Nanang. Tasya akong timang taming kenkwana. Timang asikaso kenkwana. Ngam saan mo tamabalin. Tawan pa'y lang timapalabusan na flight. Anyamot nga minan da iti anapasamak. Nabayag ako na tao dito'y lubong. Ngam italaang anapasarak ti kastoy. Italaang ang mapasamak ti lockdown akong kulada. Gapu iti makapatay asakit. Isungar na agad na tayo Nanang. Tapnawan ti makaran.
Adawag mo anak ko. Kita ang mga numay papan iti adim daytahan. Nanang. Ni Insan Joyce to mawawag. Mabit lang tasong batak. Hello, Insan Joyce. Naimbag tayo mawag ka. Kumusta ti ka sa saan ni Noli? Aguray ka man, Insan. Apay nga, agsangit kamutan. Ada ka di saan anasaya at mapaspasamak? Anya? Agpaiso ka di dahi nga imbagam, Insan Joyce. Apay anak ko. Anya tinapasamak. Nanang, awanin ni Nola kapsat ko. Pimusay ka nun. Saan? Saan na po ito, Dayta? Saan na natay ti kapsat mo? Saan? Noli, anak ko. Say ni Noli akabsat ko iti kang itingitan ti pandemya manang Emmy. Daksang gasat takas iti asawa na, di na nalasatan ti sakit akimpet kenkwana. Pirme asangit ti inak, tadi na pulos nakita ken nasaranay ti kabsat ko. Kasjay gayam tirik na ti mapukawan iti ipatpateg, nang runa iti kasjay a sitwasyon. Awan tinaaramidan mi manang, no di ti aguray iti update nga iyawag kada kami ti kasinsin mi ani Joyce. Naimbaglaangan taad da ijay, kat ison tinangasikaso iti amin, manipod iti ipag mi, agingga iti kabsat mi. Nanang, imawag ni Joyce. Anya ka no ti pangadang yung maipapaniti bangkay ti kabsat ko ani Noli. No kaya't yung ano ayawid na dito Pilipinas, masapo lang makremate. Saan? Saan ang mabalin ang makremate anak ko? May parit iti pamati tayo. Ngam nanang, sa bali dito ang sitwasyon. Maawatan damot siguro. Alangan mo tabaybayan tayo may tabon ni Jiti kabsat ko. Adi tayo pulos makita, uray ti dapo na laeng. Talaga akastan ti mapasamak. Awan ti maaramidan tayo. Sumursuro taklaang iti paganurutan ti pamati tayo. Ay, sana mabalin anak ko. At nakada kayo dahi ti pangadang yun nanang. Nga mamuya saan kami akumpormi ti pangadang yun. Tano na kami lang iti kabsat ko ti masurot. Da kami kanitina. Kaya't may kumamayawid dito uray ti dapulaan ni Noli. Tapno dito yun na may tabon. Pasensya kayo na anak ko. Ngam na kay kandang akon. Ano kasta nga rod? Masapo lang may yawag adagos ka ni Insan Joyce ti pangadang nyo. Or-orayin na amin taawag tayo. Gaputa saan na mabalin niya agbayag ti bangkay ni Noli. Gaputa pimusay kat nga rod iti COVID. So ano saan nyo kaya't amakremate? May tabon nga rod adagos ijay ti bangkay ti kabsat ko.
Ading Tina, naitabon ka nun tibang kay tikabsat taan ni Noli di abroad kung aninsan Joyce. Awan maramidan tayo, Manong. Isumot ti kayat ni Nanang. Saan mo't ngay manugot ang makrimate ni Manong Noli? Nakasarita ka nun ni Insan Joyce ti representative ti kumpanya pagpapayan ni Noli. Ado ka no ti benefits sa maala na nga masapol ang masurot ti amin na proseso. Kat kasapulan ti dakalagatad. Dahita ti problema tayo. Awan mo ti madadaan nga usaran ni Joyce. Tapno may pagnanaamin na kasapulan na papeles. Tapno maala tayo ti benefits ni Noli. Pangalaan tayo ngay nga rod, Manong, ti ipawit tayo ka ni Joyce. Tapno marugyanan nga ipagnadagi ti rumbang amay proseso. Padasag akasarita ni Uncle Carding. Barang matulungan na tayo, ading ko. Pasensya kayo, Uncle. Na kayo lang tamo may makatulong kada kami. Kasta talaga ka, anakan. No, may papaniti panang claim ka dagiti benefits. Ano ang proseso? Kung talaga nga dakil ti magastos. Nagruna ka ti jay papalasyo tao. May magarutan tayo dyan ni Diyos akasinsinyaw ang madadaan mo tamang tulong ka na kayaw. Mababain kami nga rodon ka ni Insan Joyce, Uncle. Dakil a perwisyo kan kuha na dayto eh. Isong agsubsubalit kami tulangan kan kuha na. Hindi kayo matanagan. Sasak na makamoy amin. Kung nasaysaya at siguro no ibagayo kaninsan nyo at Joyce, asaklaan ti kontakan na no kasi ganda kasapulan nagatad. Tas akong ti makamo mangipawit kan kuha na. Ilistak tulang amin na magastaws. Agyaman ak no kastangkal. Di kayo madanagan. Apaman na maalami amin na benepisyo ni Noli akabsat ko. Bayadan da kayo adagos, Uncle. Ay, apo ka na yakanakan. Kas na kunakaon, madadaan na kamang tulong ka na kayo. Sayang nga no di yung maala amin na benepisyo na dinuli iti kumpanya nagtrabahuan na. Sigurado adakal mo't agatan day. Wan ka nung harot, Uncle. Kanti may sapi paggastusan din San Joyce. Kati panang ipatulod na dito yung Pilipinas kadagiti arwatan ni Noli. Ado ka nung amin tinabati agamit iti, Uncle. Kat ko na ni Insan Joyce asayang no saan na may patulod dito eh. Awan problema kanakan. Ibagam ka ni Joyce ka ibaga nalaang kanyak. No at na pagkasapulan na iti kwartawan. Wan, Uncle. Kat agyaman ak unay. Nanang, nangaruin ni ipag na Insan Joyce dagiti kasapula na may proseso. Tapno maala tayong dagiti benefits ni Noli. Dasaya at mat, anak ko. Isudalatan ka na Uncle Carding tagtungtungtong may papaniti gastos, Nanang. Bayadan tayong tulatan, numanuman tinaipawid na Uncle kin ni Insan Joyce ang mga ipagpag na iti amin. Kanuan gayam, naipatuludan ni Insan Joyce dagiti gamit ni Noli. Orayin tayo kanulatan na sumangpet. Wan, anak ko. Saan laday tananang? Masapul ka na amang lukat tayo at ang lukat dati na iti bank account tayo. Tayo so ti pang-transferan da iti gata da maala tayo. Mabingay ka no iti talo, Nanang. Medyo dakdakil ka da kayo, tanaganak kayo. Kasta ka di, anak. Wan, Nanang. Imbagak ka ni Tina masapul ang mabayadan amin ang nagastos ni Uncle. Kasta mo tanti maitad kininsan Joyce. Tapno damot gunggunana nang ipagpag na iti amin Sakbaya maala tayo ti bingay tayo. Wan, anak ko. Si kalatan ti makaamo iti amin.
Kalpasan ti sumagmamano abulan at dantor orayan tayo. Wan manong, nga masapol ang mabayadan ng amin ang nagastos ni Uncle. Kastamot ti maitad ka ni Joyce. Wana din ko. Kinidaw ko tilistaan ni Insan Joyce. Tapno may kumpara kitilistaan ni Uncle kadag iti nagastos na. Kat ti mabati. Iso ti paguguduan tayo at alo kadananang Ngam dakdakil at para iti inata. Wan manong, kayat ko kumaamay patarimaan tayo ti balay. Kan isumat ti kayat ni nanang. Kayat nakanumot ang mapadasan ti agnaed iti napintas a balay. Kabayatan as ibibiyag pay. Kan sakbay nga agbibingay tayo gayam. Kayat ko kumatimang idulin iti kwarta iti bangko para kan ni nanang. No, kas pangrigan madandanon ti aldaw agkasapulan. Gapo iti kinabakat na. Tapno saan tanto nagproblema iti mabusbos. Saan mo't nga daw dawat? No, kas pangarigan agsakit, adin ko. Uwan manong, umanugot akiti dayta. Nanang, apay ngay. Inkumparak ti impawit kanyak ni Insan Joy sa listaan, kadag iti impawpawit kan kuana na Uncle Carding. Idi madamang ipagpagna na dagiti kasapulan ti kumpanya ni Noli. Agsupadi mat nanang. Ha, anya ti kayat mo asawan anak ko. Ama nga dakdakkel ti singsingiran ni Uncle, ngam ti nakalista. Dinamag ko ni Insan Joyce kat isukano mo ti imbagana tinaipawit kan kuana. Nay, apay ngay. Kasano ngay ang napasabak na ita? Sa bali pa'y kati mapampanunot ko na nanang. Isunsa nga imanamo nga timulong ni Uncle Carding. Tapno agkakwarta iti dakkel. Agasan nyo ngay, tadubli mo't ten iti nakalista ti singsingiran na. Anak. Nagdalo ka ka na Uncle Carding kaputa saan na sabsabali. Tagkabsat kayo kot nga ron. Ngam nalabos mo tar aramidan na. Ala, bayam takasaritak to anak ko. Nakasarita kong nanang. Makaungot pa yung nga ro din bagak. Kan impilit na nga isukano dahi jeti nagastos na. Amangan ka nun dati saan nailista ni Insan Joyce. Anya nga ron nga iti aramidan tayo anak ko. Amangan no dahi tati pangrugyan tiriri iti nagbabautan tayo. Di ka agdanag nanang. No talagang ipilit na. Sige, itad tayon. Tapno sana pangrugyan tiriri akas itinakunayo. Konsensya lang ang Uncle Carding nanang. Kunak mo iso naggastos. Takayat na ti makipagrik na kada tayo. Ngam saan mo't gayam. Sayang nanang. Namimpinsanin anapukaw ti panagraam ko kana Uncle Carding. Mi ti kinid daw ni Uncle a kantidad manang Emmy, tapno awan ti rumswa ariri. Tati pinanunot mi, saan kami kumaan nakarugi ang nagipagna kadagiti kasapulan, tapno maalami amin a benepisyo ti kabsat mi, no saan aga po iti kwarta ni Uncle. Naikan mi mat iti umno a kantidad ni Joyce, gapo iti sakripisyo na anang ipagna iti amin. Naipaaramid mi matan ti balay mi, kaskid daw ni nanang, apakakitkitaan na kano iti kwarta, ana ibati kada kami day dinoli. Pudno adakkel agin awa ti sagsagrapon mi ita, gapu iti naibati kada kami ni Noli. Ngam umapay latta ti liday kada kami, gapu tadi mi pulos nakita ti bangkay ti kabsat mi iti maudi agundaway. Ngam amumi anaragsak itan iti sidong tinamarswa. Daytoy ti padas ko manang. Tuy pagayam mo,
Jay. Pagayam ko Jay, pudno nga ado tirigat kan sakit tinakam, ti impa ay tinapasamak nga epidemya, saan laeng akada kayo, no dikat iti intero alubong. Kat makipagriknaak iti napasamak iti kabsat mo, ken iti asawa na. Adu dagiti mangibagbaga nga iti likodan tinapasamak a pandemya, adulat na dagiti tao asaan apulos a nagbaliw kadagiti madi nga aramid da, kat may sa kadakwadan ti uliteg mo. Ngem dayawak ti inaramidyo, tamas rimming baw ti utang a naimbag anakam kada kayo, ngem tinapukaw a kantidad, gapu iti saan a nasayaat nga aramid ti uliteg mo. Tay kunada nga ruden, ti kwarta, mabirukan. Sapay kuma, taagtalinaed, ti kinasayaat mo a tao. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Rayward at Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Sakbay ti amin, kayat ko ti agyaman kada kayo. Tababaan iti YouTube channel yo. Nabiyag man ti programa ang nagbalinan apaset ti kinaagtutubo ti kaadwan. Ilingad daklat ako man itinagan a Rayward kat Pangasinan kunamlatan. Umasasidagan ti piyesta dagiti minatay kat namnamaak a mapili mat a maitampok iti programa yo daytoy innak isalaysay. Diyak amo naman ko na mainaig daytoy iti undas, ngam panagkunak kat mayar ngi manang. Isu nga impaduyak-yak ko mo't tinagsurat, tabarang no magustuhan nyo. Ulila akon iti amamanang, kat ninanang ko ti si bibiyagpay. Adamotan bukod ko a pamilya, kat addaan nak ko. Ipalubos mo man nga manang, arugyak ti agsalaysay. O Rayward, naibagam ka din iti asawa kan kadagiti anak mo nga gigidan tayon to nga umatender iti praise and worship. Nanang, namin ano ka din ni imbaga kada kayo asaan da kami kumaapilitan nga umatender iti pamatiyo. Tana magpaklan kami matakatoliko. Ay na anak ko, saan ka ibagak mat kada kayo? Asaan arumbang at ubngarendak iti pangawawisak kada kayo? Tapang panunutot ti panakaisalakan nyo. Ah? Apay, diyo ka di kayat ayat ti maisalakan, ti makagunod iti biyag ngawang patinggana. Apay kit din na dimi kayat ngayon nanang. Amin tayo pinarswa ti Diyos, mangnamnama maisalakan tayon to inton ukaw. Matlagayam, apay nga rod ayalang-alang yung ay ti panangawis ko kada kayaw. Pagsayaatan nyo ba't ti bagbagak, saan nyo ba't apagdaksan? Adak ditan nanang. Ngam saan mo masapul nga agpabautisar kami ti pamati yo. Ti kunak aggigidan tayo nga umatendar iti praise and worship iti pamati may. Apay nga iraman mo nga dayta pa nagpabautisar. Ket isumot namin ti kayat yo ididamo pa ilang nanang. Isang oras nga dua-dua kami asumurot kada kayo. Tamangan din ton adda kami ton ijay ket ipilit yo manen ti kayat yo. Sa bali man ang tijar ni nanang, kaslada na pasamak adi na nagustuhan. Diyak kaya't nga ibagaan nagsubang kami, ngam kaslakastan, Lilia.
Ha? Apay nga min aya. Anya ti di yung nagkinaawatan. Kat iti sigod Ipilit na nga umatendar tayo iti praise and worship ti pamati da. Ti pamati akinapangan na. Kasta ka di. Ay, unay lakit din ayan ni Nanang. Talaga nagbalinan a deboto iti pamati akim mapangan na. Ba nagasaan ko matakontrain? Ngam jak lang magustuhan ti panang ipilit na iti kayat na. Apay ayan no pagustuhan tayo nga minan tapno awan ti Riri. Ay nalilya, kasla di mo kabisado di inak. Iti kanito asumurot tayo kan kuana, ipilit nanton nga agpabautisar tayo, kabayatan ti kadda tayo ijay. Kayat mawarday ta. Ne, apay ko mga ipilit na ngay. Saan mo ta mabali na pilitom ti may sa tao? No di na kayat, saan aya? Day ta nga rod kahit. Isong aging gat mabalin, jak kayat ti dumaray ti bagbagana. Tama nga no ipilit ng tukit din ti kayat na. Anya ti ibagbaga kada kayo ni tatang mo, apok. Maipapan iti anya, Lola? Maipapan iti panangawis ko kada kayo, Adumar ay iti praise and worship me intun Domingo. Ay, awan mo timbaga na, Lola. Anya? Ay, talaga natangken ti ulo ti amam buboy. Di na mo panunutin ti pagimbagan na. Kasta kayo matan a pamilya na. Ha? No saan akayat ti amam, da kayo langan ka ni manang mo Jessa ti sumurot kanyak intun Domingo. Mapan kami makimisa intun Domingo, Lola. Kasla misa mutlaang ti papanan tayo, apok. Isungawan ti rumbang pagdanagam. Ibagak pa'y kadatatang kan Nanang, Lola. Saan di ka nagpakada. Basta ikuyog kayo ka ni manang mo Jessa intun Domingo. Ala, saan mabali na basta sumurot kami latan ka ni manang ko, Lola? Masapul nagpakada kami pa'y kan ni tatang. Nakaungot sa kanyak ni Lola, manang Jessa. Apay ngamin. Kaya't na ngamin nga itugot na tayo itong Domingo. Ngam ko nagpakada tapay ka ni tatang. Sa dino ka no? Tiyak mo, manang. Kataan niya ti ko nana. Saanan ang nagtagari, din bagak nagpakada tapay ka da tatang. Ngam nadlaw ko ang nasair. Ala, apay nga tan. Tiyak mataan mo, manang Jessa. Basta nariknak ang nasair ni Lola, gapoy timbagak kan kuana. Sigud a Katoliko ni nanang ko manang Emmy. Ngam idi awanon day di tatang, jak linapdan kadagiti kayat ng aramiden, tapno mailiwliwag na ti ipupusay ti amak. Aging gaan na isurot iti may sa pamati, kat nagbalinan a deboto ijay. Awan mo't dakas na para kanyak, no kimapeng man iti sabali a pamati, taamok mo't amay may salaang ti Diyos a namarswa, nga iso ti rombeng a pangitalkan tayo iti amin tayo. Tilaang jak magustuhan ka ni nanang, pilitan na kami ako mapengmet iti pamati a nakikapengan na. Kaya't kumot iti damo a pagustuhan ti inak, a dumaray kami iti gimong da, ngam ti amkek,
Ang mga ano inton ada kami ni Jay, kat ipilit na nga rakupon min ti kinapangan na apamati, kat agpabautisar kamin. Banag ajak mat itulok, takas itinadakamat kon, napaklan kami a Katoliko. Itinaminsan a kinasarita nakti inak, kastoy tinapasamak manang. Talaga ka di adi nakipangag si Rayward. Anya ti kayo ti asawon nanang. Ay, umadanin ti ukom, agrapture toon, ngam aging gaita, di mo pa'y lapinat gantikid daw ko ako mapang kayo, matan asang kapabilya iti ayan ko apamate. Kasano may salakan kayo, ngay no natangkan mo ti ulom. Anya ka din day tangay bagbagayo nanang. Nay, di mo ko naan nga awan kas-askad ti ibagbagak. Tanakalanad day ta iti nasantuan a kasuratan. Amo ka nakalanad day ta iti Biblia nanang. Ngam saan tayo nga amo no kaano adumtang ti ukom. Ay, umadanin. Day ta ti imbaga di leader may. Iso nga aramatang mamati panunot mo si Rayward. No kalat adumtang ti ukom. No kalat nga agrapture. Ay, makamu kayo iti biyagyaw. Saan daktaw apabasulan. Ambuyo anak, iti kasdi nga edad ni abalayan. Sana rumba nga tuptub nga rin yaw, tapno saan nga agsakit tinakam na. Tatang. Sensitiban, dagiti kaskada kami nga agsalugan tipig sana. Saan binakayat ti makonkontra? Kastamo ti bagbagak ka ni Rayward, tapno saan ang makaungat ni nanang. Katapay nga rin na niyo patgan nga itikid daw na. Amuyo mat, anapaglan a Katoliko ti asawak tatang. Uray da tayo. Kan maysa, saan akayat ni Rayward ang mabautisaran kami iti pamati ti inana? Aray, apay nga binagpabautisar kayo nga ay. Makipartisipar kayo lang iti gimong da. Dumaray kayo lang, tapno saan nagpasugnaw na abalayan. Sa bahali nga rin ti ugali ni nanang tatang. No da sa bahali a tao, ipilit nanti kayat na. Saan mo takayat ni Rayward ang mabainan iti sango ti sa bahali a tao ti inana? No bilang ta saan kami nga agpabautisar. Ay saus, daytay tayan tirikat na. Iso asyak pa yun ti mabain no daddo matatang. Nang runa kat, ijay kami ngagnanaad. Tinasaya at timbangam anaimbag ti sitwasyon, anak ko. Iti kasta, saan ngagsakit tinakam kan ka di katugangam. Takas iti nakunakaon, nalakan ngagpasugnod dagiti kaska na kami, nga agsalugan tipig sana. Jak sa sumrikiti pagadalan manang Jessa. Ha? Apay ading? Nagsakit nga minti ulok. Agkakapsutak. Ala, apayon ngay. Jak mo manang Jessa. Mabiit laang. Ayabak ni nanang. O sige manang. Talaga nga minamaditeriknak. Agsakitak. Ita, agsakitan di buridak yaw, tanatang kantumat ngamin ti ulo yaw. Ni,
Anya ti kayo ti asawan nanang. No kimapang kayo kuman iti pamati may. Di sigurado kayo kuman. Awan kuman ti agsaksakit akamang ti pamilyayo. Nanang, naira na lang ang nagsakit ni Boboy. Awan pa kay naigan dayta iti dimi pan nakikapang iti pamati yaw. Ay na, Rayward, aya. Talaga di mo ar-aramatan ti panunot mo. Urayang pa'y lakadi nga agregat ti pamilyam sakbay ako mapangkay ti pamate. Unay mat daytan nanang. Arig na nga ilunlunod na kami matan iti kastang ibagbagayaw. Saan kayo nga ilunlunod? Ibagbagak laang ti mabalin ang mapasamak. Taaging nga pagkadkadan nyo ti panangawis ko kada kayo. Sigurado nga adupay apanubok ti dumteng kada kayo tasabale ti pamatiyo. Huston nanang. Adala nga rudan sa gubanit apo ko yo. Ngam sabali pa lang ti bagbagayo. Diyak magustuhan dayta nanang. Masansan a pagsubangan mi kaninanang ko ti maipapan iti pamati manang Emmy. Ikagkagumaakmat nga awaton ti inak, ngam adda dagiti gundaway ajak malapdan ti bagik, gaput aglablabesen nga agsasao. Kat pasaray mairaman pa yan ti maipapan iti kasasaad kan salunat ti pamilya. Kanayon nakmet abagbagaan ni Lilia nga asawak. Iso nga uray kaskasano, malapdaklat ta ti bagik. Kas itinakunakon manang Emmy, saan ko akontraan ti pamati na. Gamtilaang kayat ko kumamet, raaman ni nanang tinabangunak a pamati. Taisumet la ti sigod nga ayan na. Aging ga iti dimteng ti may sa agundaway, nagsakit ni nanang. Gapot ada trabaho, ti asawak tinangas asikaso ken kuana. Adtoy nanang, agtumar kayon iti agasyo. Unay kat ngaminan aya. Apay akala at matan akastoy tiriknak. Agkapsutak matan. Kasanumat ngamin nanang, inaldaw kayo matan arumwar amapan iti. Ay, di mo na ituloy ti kayat mo nga iba Galilya. No di mo kayat akuraan ka. Ha? Da kayo kada Rayward. Kandagiti anak yo ti makagapo. No apay nga ikagkagumaak ti agbalin anapod no iti pamatik. Tadyak kaya tamairaman ka itong agsagaba iti taaw ti apoy kan asupre. Nanang, no saan kumadatang kan ti ulo yo? Saan ako mga agsagaba iti kastoy? Alangarudan nanang, ibusan yun to'y inuman nyo adanom tapno makaina na kayon. Masapol nga agpapigsa kayo. Ibatay blatan dit alabis itay ti abay ko ti dalom. Inumaklangan inton madamdama. awan panggap ko amang dakamat iti pamati na Rayward. Kayat kula ko mga ibaga ang maururnungan iti bannog ni nanang. Gaputa inal daw amapan iti ayan dagiti kapamatyan na. Iso akas jay, agsakitan.
Lilia. Ngamjak pa'y lanal-nalpas ti ibagak ko ma. Nakaungutan. Pasensyam la ko man ti inak, Lilia. Awan anyaman na Rayward. Inakmatan ni nanang mo, iso arumbang lang asikaswak. Amom, iti kasto akal lata panagsakit ni nanang, panagkunak. Masapol nga isagana akong ti amin. Anya ti kayat mo asawan? Amin tayo, agturong ka ni patay. Sana maliklikan day ta, tayo sukot nga rod ti gasat. Awan ti bumato at tao dito'y lubong. Rayward. Jaketa kompormento la ti pagkamkamangan tayo, nadumtang ti panawan. Isungay tatanapig saak pa lang ang manggad. Masapol nga isagana akong ti amin. Matikaw iti bagbagam, Rayward. Dumngag ka, tayo lawlawag ko kun ka ti amin, sakbay amaturog ta. Napakanyo ka din ni Lola yung anak ko. Ni Manang Jessa tinangasikaso kan ko ana nanang. Nalabaran na pa yun ni Lola. Nasaya at matno kasta. Pasensya ka yun tanagadumot ngamin ti inubrak anak ko. Awan ang yaman na nanang. Awan mo ti sirok mi ngagpadpadak ni Manang Jessa. Iso asitadaan kami amang tulong kada kayo. Ay naimbaglakit din tagpada kayo anasingpet. Kan mapangnamnamaan ka ni Manang mo anak ko. Nanang? Uray kaskasano, saan nakamarigatan ka dagiti trabaho dito'y balay. Nang runa pa'y itatamasakit ni Nanang. Awan di rin ba nga pagnanagan nyo kunakmat, Nanang? Alang arod anak, basta di mo liplipatan at tulungan ni Manang mo Jessa ang mga sikaso ko ni Lola yo, Wan, Nanang, da kamin ti makam mo. Talaga gaya managawad, di ba abain mo nga anak si Rayward? Ha? Ni, apay nanang. Apay kaguradak. Kasano adi ka kagurangay? Kat irurumundak matan nga inam. Anya nga irurumon nga ipagbagayo nanang. Agasam nga ay, tanagparamid ka pa'y gaya man iti pansyon ko. Nagsakitak laang, nagparamin ka dadagos iti pansyon ko. Mangirurumon ka nga anak. Nanang, kayat ko la sa ganaan ti amin. Ti kayat ko, itatanapigsaak pa yamanggid. Nakasaganan ti amin. Ta saan tayo nga amo ti mapasama kiti masakbayan? Ay, di kan agrason. Talaga kit di amang irurumon ka. Awanan kay ti babaen. Si bibiyagak pa ilang patayin na kon. Ni, anya kumaga pong aramidak day tananang. Di mat kayat kayo pa nga ipadoktor ngamda kayo la tinagkadkad. Kunayo nga agas lang ti masapol yun. Basta, magirurumon ka. Tapno ibagakkan ka. Sa anak pa'y amatay. At idog pa iti biyag ko. Mga noomon na kayo pa iti asawam amatay ngam siyak. Tandaan amday ta. Di mat da kayo ti mangibagbaga nga agrapturan. Ay basta, at idog pa iti biyag ko. Sa anak pa'y amatay. Period. Nalaos ti pungtot kanyak ni Nanang iti daydi akan nito Manang Emmy.
Pinilit ko nga inlawlawag kan kwa na ti amin. Nga awan ti dakas nga intensyon ko, iti inaramid ko. Ngam talaga adi nakpulos inikan iti gundaway nga agpalawag. Kaya't napay idi aparebak ti impaaramid ko apansyon, ngam jak inaramid. Awan ti intensyon ko adakas iti kasdi nga inaramid ko manang. Tano panunutan ana imbag, husto met ti rason ko. Masapol ang maisagana akon ti amin, bayat anapigsaak paylaeng amangged. Gapo iti kasdi nga inaramid ko, nariknak nga ad-addamanen aginuranak ni nanang ko, ngam jaklatan inkang kano. Takas iti nakon-akon, awan dakes nga intensyon ko. Aging kaitamanang, ipilit paylaeng ni nanang, ako mapeng kami asang kapamilya iti kimmapengan na pamati. Ngam kaskas dimot nga agkadkedak, tapara kanyak, basta adda personal a relasyon tayo iti Diyos, kan ar-aramidon tayo dagiti bilin na, dakkel tinamnama tayo a maisalakan intun dumteng ti ukom. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Rayward. Pagayam a Rayward, husto mo ti prinsipyom. Masapol ang maisaganaan ti amin kabayatan ang napigsa tayo pay. Isuna laeng tatalaga a sensitive nga minan dagiti natataengan. Nang runa no adarikrik na enda. Kasayaatan no ituloy yulatan nga aw-awatan ti inam. Saan nyo agurguraan nang runaken ka. Ipaayo ket di ken kuana ti awan sarday apanang taripato ken pamateg, taawan ti umasping iti kababalin ti tao nga ammuna ayalika ka ken ipateg dagiti dadakkel na. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Dito'y programa tayo. Dagiti tugon. Iti dana tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan alito at Tagalaunyon. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, may saakmat kadagiti naayat amang tartarabay kadagiti uploads yo a drama iti YouTube channel yo. Siyak ni Lito Manang, Tagalaunyon kunayo kumalatan. Nasapaak ana ulila iti ama, kan siya kon tinagserbi a breadwinner ti pamilyami. Adamat ten pamilya dagiti inauna kakabsat ko. Iso ani nanang kan ti kaanakak ti kadwak iti balay mi. Sa anak-anak katurpos manang gapo iti kinarigat ti panagbiag mi. May saak a tricycle driver. Kat pasaray maarkilaak a para itulod kadagiti makalapan nga ikan a mapandaila ko iti tiyendaan. Ti mabirbirukak, iso ti gasgastusan mi para iti pagkasapulan mi iti inaldaw. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Nay, nasaya at man tanagawid ka itapangal daw anak ko. O may kayawid dagito ikan nga inda ni tata kadyo nanang. Nagado nga mi tinakalapan day tayo nga intulod mi di tiyendaan nga ilako ni bakit na di pwestuda. Iso anang tudmot iti para si datayo. Pangramanan tayo ka no. Ay, nagsayatan ngay anak ko. Ay, nagadumot daytan. Kun nagsasadiwa pay. Wan nanang. Kanda kita'y paborito ni Dindin nga ikan dagitoy. Sigurado ang magustuhan na inton may lutaw. Ay, lakit di anak ko. Inton malumpay asumangpet manipod iskwelaan, tapi nagbalon ko itay, tapno saanan nga agawid pay. Nasaysayatan ti kastananang, tapno saan ang mabannog di ka anakak. Naimbaglaangan tada ka tumultulong iti panagadal ti kaanakam anak ko. Kaasim at di adim nga da iti Manila makitrab-trabaho kas katulong.
Awan tumot nga min serbi jaman ni Dinden. Nanang, aging ka di itak diyo pala naawat at talaga saan na binigbig ti ama na ni Dinding. Baybayan yun. Total, napadakil tayo umutan ti kaanakak. Nasakit lang amin tinakam ko iti napasamak iti adem. Kakaasid ang agina. Saan da kakaasin nanang? Tadda tayo matamang tartarabay kadakwada. Nagasat da nga rod anak ko. Tadda ka ati makder akas ama ni Dinden. Amin akasapulan na si kanti mangi papaay. Dahil tangamin ting karik na ading ko nanang. Asya akong ti makamo ko ni Dindin nga anak na. Dinan pagdanagan pa eh. Iso nga rod anak patag kaunay ijay ka anak kam anak ko. Kasla si kanti amana. Di ka nasayat nanang. Tadan instant nga anak ko. Nala sige. Idasaran kan iti kanam. Apay, agpasada ka pa'y ayakalpasan ang makapangan ka. Una nanang. Sayang ti mapasada kaging gainton malam. No jak agsubling nga agpasada. Kamusta ti panagadal mo din? Nasayaat mo, tito. Ado di friends ko i-day school. Nasayaat nga arno kasta. Good girl ka di school yo? Wala, tito. Makitam to ti card ko. Nagngato ti grades ko. Very good. Bayam, adan to reward mo manipod kanyak. Anya ngay dayta, tito. Di saanin a surprise na ibagak. Basta wait ka laeng. Itad kuntokan ka. Thank you, tito. Talaga alabnak. Isu alab ka mat. Siyempre mat Sigati kakaisuna ka anak nga dito'y puter ko. Basta good girl ka, adan to manin pasarabom. Thank you, tito. I love you. I love you too, din. Kasla nakaununag ti pampanunutom anak ko. Itay pa'y apalpaliiwan ka. Nanang. Wano, nabanog ka iti husto iti panagpasada ba iti tricycle. Saan mat nanang? Isu na lang ta pampanunutok ti kasasad tayo iti biyag. Agnanayon ka dilata na kasto iti sitwasyon tayo. Di kay pa'y pulos maipaayan mat iti namay. Arumbang kumasagsagrapon nyo itan iti daytang edad nyo. Apay ngay akastamot ti pampanunutom anak ko. Kontento ako iti biyag tayo. Di tayo mo't aglanglangan amangan. Kinagpaiso na, mababainak kan, tasipod pimusay ti amam. Sikan tinangibaklay iti responsibilidad ana ibati da kada tayo. Day takot nga rin nanang. Katrumbang la kumaananam ay matan ti biyagyo. Nadara sa lumabas ti aldaw. Rumbang kumaanan na naman yung tinarang aya pa nagbiag. Aging katadda kayo pa ito'y abiyag. Anak ko. Kasla kahit ko tagsapol iti sa bali at trabaho nanang. Tapno saan nagnanayo na kasto iti biyag tayo. Anyangay ko maatrabaho ti sirkam anak ko. Kat saan ka mo't anakalpas iti panagadal mo? Kaya't ko ti mapanidya bagyo nanang. Kasaritak ni ulit ag Tony. Tas umroy ka kita yung tinegosyo na. Kabailam mga tati trabaho ijay anak ko. Kat di mo mo't napadas ti kas ti at trabaho. Ay narigat at trabaho ti alahero anak ko. Padasak nanang. Ibagak ka ni ulit ag. Amadadaan na kagpaisuro. Oray mang rugyak iti kababaan. Ala, adakan ka day ta anak ko. Mapan mo nga rodrantaan ni uncle mo iji bagyo. Tapno makapagsarita kayo ana imbag.
Nasayatan nakapasyal ka Baraok. Nabayagan hitay nakikita. Kumusta nga mo't ni Nanang Mau? Nasayat mo't, Uncle. Pasensya kayo lakuman na jakman na naibagaan na sapsapa nga umayak dito ayan nyo. Okay lang ka nakaan. Apay, ada ka di rantam. Uncle, amoy mo't ang nagrigat ti panagbiag medyo probinsya. Kaya't ko kumati sumrek iti sa bala at trabaho. Kat dito kumaayan nyo ti kaya't ko sumrekan. Nay, nasayaan man ta na panunod mo na italitaw. Kaya't ko ti makasursuro iti trabaho dito, Uncle. Oray mang rugiak iti kababaan kabayatan ng agsursuruak. Nagsayatan gay no kasta ka na kan. Kinapudlo na kung tagsapsapol ak iti mabalin mi atalkan nga ibate itunggal at napapanak. Kano kaya't mo tagsursuro ay kung mabalin Basta obserbaram lang tararamidan dagiti trabahador ditaw. Adaw dagiti agpapaaramid iti alahas kaanakan. Iso ano na duma, agkurang ti taok, nang runan uras ti ipaaramid dagiti customer. Uwan nga rad, Uncle. Nadurasan ti negosyo yo. Makapaapal kayo, Uncle. Naimbag, ako nang mainteresado kang agsursuro kaanakan. Amom litaw, kaya't ko akastoy kumamad, ti pagbanagan nyo akakabagyak. Di kaya't ko, noon niya tinaragpat ko, kasta kayo kumamad. Naimbaglakit din, tasan kayo anaimot, Uncle. Talagang interesado akong agsuro. Sige, kabayatan nga agsursuro ka, agtrabaho ka ditulan. At ti mabalin mo nga itulong ka dagiti trabahador. Kabayatan ti pa nagtrabaho, obserbaram dagitar aramidin dawan. Noon na kayat mo damagan, madadaan damang isurukan ka. Katuri kita kaanakan. Adayon to ti madanan mo, no masarsuram daytoy at trabaho. Pagaramidan iti alahas ti negosyo ni Uncle Tony akasinsin ni Nanang Manang Emmy. Iso nga iti iluluwas ko iti bagyo, kinasarita kasumrekak iti uray anya at trabaho iti shop na. Gan kayat kumati makasuro iti araramidan dagiti trabahador na. Imanugot mati ulitag kumanang. Kat iti kaaddak iti shop na, na imatangak no kasano kaado ti customer da nga agpapaaramid iti alahas, kastamat dagiti agpa-repair kadagiti nadadael nga alahas da. Iti panagsublik iti lugar mi, impadamag ko kani Nanang tinagsaritaan mi kani Uncle Tony. Kumusta nga iti ipapan mo iti shop ni Uncle mo ato ni anak ko? Nasayat mo't, Nanang. Nalaka akasarsarita ng Uncle Tony. Nasingpot day di akasinsin ko anak ko. Uray no bimak nang iti husto gapo iti negosyo na. Saan day jay ang makaliplipat? Saan akas kadag iti daduma ano bimak nang da? Malipatan dan tinaggapuan da. Talaga gaya man narang ayin ti negosyo na, Nanang. Nagado ti trabahador na. Kun nagado ti customer da. Kung na ni Uncle nagtrabaho ki jayin, alalay dak ka no dagiti trabahador ijay. Oray ibaundak lang no ada kasapulan da. Wano saan para deliver ka no kadagiti malpas da nga alahas. Ay kat nagsayaatan nga'y anak ko. Ngamimbaga ni Uncle nga obserbarak ka no dagiti araramidin dagiti trabahador na. Tapno masursurok ti trabaho da. Kat desidido ka kading nagtrabaho ijay bagyo anak ko. Wan, Nanang. Kahit kasaritak ni ading ko, taagawi din. Tapno saan nakakaasing agkatkatulong ijay Manila. Kaduan na kayo langan dito eh. Kun tapno maiwanan na pa'y ta anak na.
Ala, kasarita mga rujay adim anak ko. Barang umanugot nga agawid laangan dito'y balay. Kuna ni Lola, mapangkakano ijay bagyo. Wan din. Anya ti aramidam ijay. Sumura ka kiti trabaho ijay. Tapno adun ton ti kwarta tayo. May gatangan kan ton iti ado at toys kan badong. Kahit pampanunuto ka pagawidan na ni mamim. Iti kasta, saanan nga agwork ijay Manila. Agpaiso tito? Yay! Adan ton ni mami? Wan din. Tapno da kadwayo dito yung kanilolam. At danton mga sikasukon ka, no man nugot na agawid dito yan ni mami. Sapay ko matakayat na tito. Miss kon ni mami. Di kagdanag ka anakan. Alukuyok ni mami, tap na agawid din. Siya kung tagtrabaho para kada tayo. Masapul nga dakadwayo dito ikan ni Lolam. Nanang, nakasarita ko na adin ko. Talaga gaya makayat na mutinta agawid. Kaya't na kayo kanon ang makadun na itanak na. Nasaya at nga rud ano kasta anak ko. Imbagakin ko anang agpabagyo ak nanang. Mapanak agtrabaho ti shop ng Uncle Tony. Kaano ngay nga agawid? Inton tapos ka nun nanang. Lepasin na pwede ti abulan. Ngam nagpakada ka nun itaan mo na. Orayin na kano pwede kasukat na. Katsi ka ngay mautlito. Kaano ngay ti panagluwas mo ama pan iji bagyo? Mapanakin ton Domingo nanang. Agdiretso ako si balay da uncle. Tay jayak ngagnahid. Saan da kami namang luklukat iti Domingo? Saya atam ti trabaho anak ko. Kun tumulong ka mutlaang iji balay da uncle mo. Tadi ka babain. Tay jay ka pa'y gayam nga agnaad. Di ka agdanag nanang. Amok ti makisama. Kun nasisingpot da. Agraman ni Auntie Marcy. Isong awan nga roti pagdanagan tayo. Ako nangkel, naimbangal daw yaw. Ray, nasa tasimang pulkan barok. Warbait na ang time na kinasarita na abayar dagiti alahas ka laklako na. Nila ang Gina ti kadwak di tao. Ni, asino a Gina, uncle? Kanakanan ti Mamarsay. Iso ti kadwami diti balay. Nasingpot na di apalasang. Sigurado nga agkatunusan kayo adwa. Nasayat nga no kasta, uncle. Kumusta kayo kuna ni nanang? Kanagyaman ka no unay, gapo iti pa ng tulong yung kanyak. Ay na, awanan yaman na kanakan. Makit-kita kami nga interesado ka makasursuro iti negosyo. So kaya't kumuta makasuro ka kan umasinso ka iti panagbiag. Agyaman ako na, uncle. Katnam naman nyo. Awan tagbalin na problema yung kanyak. Ikarik day ta, uncle. Nagtrabaho iti ayan da Uncle Tony, ijayak balay da nagnaad man ng Emmy. Nasingpot da asang kapamilya, agraman ni Gina akaanakan ni Auntie Mercy.
Iti pa nagtrabaho iti syapda, adu tinasursurok manang. Ididamo para dalusak laeng iti nagtrabahuan dagiti agar-aramid iti alahas. Ngam idi nagbayag, nasursurokon ti aglinis ken agrepair iti alahas. Ket iti saan ang nagbayag, nasursurok moten ti agaramid iti alahas. Pasaray siyak ti mabatbati nga agbantay iti shop. Gaputa kanayon ti biyahe da uncle amapan iti lugar dagiti customers da. Nagbalin kami met anasinged ka ni Gina. Agingga idinaaddaan kami iti relasyon. Anyat ko namlito? Kaya't mo agkalaysatan? Wan Gina, panawon mo tantap numang bukol ta iti bukod ta pamilya. Kabailan ta mo tanta agabang iti pagnaidan ta. Apama na makapagkalaysata, agpakadatan ka da uncle, ta agabang tamutan iti bukod ta pagnaidan. Tapno saan na nakababayin ka dakwada, ngaging ga iti kaadda ti pamilya, kat adda aklat ta iti puder da. Sikat matong palito. Ngam, agpakadata ka ni auntie, ta ison titimak darapan nakainak, manipod nagnaed akon kadakwada. Ngam, amok amaragsakan mo't laang, gaputa nakita na mo't no kasano ti kinasayaat mo a tao. Agyaman ak Gina. Bayam, kasaritak to idakan na uncle. Kan mapantan tumot lang iti lugar mi. Tapno maamamumot iti personal ni nanang ko, kan tigabsat ko. Oh, sige, sikat matong palito. Ay ayatan ka unay Gina. Iso akayat kumutin na maadaan ta iti bukod ta a pamilya. Naragsakak ang makaamam mo kan makakita kan ka iti personal balasang ko. Kasta akmet, nanang. Nabayagan akayat kayo ang makita. Wan gayam nanang. Ayan ngay daadin ko, kanidindi nakaanakak. Ay napan iji tiyandaan tay adem. Tako na kamapan gumatang iti mailuto, ta sumangput kayo kat nga road. Ang simurot mo tay kaanakam. Kasta ka din nanang. At namin ginatang may apasarabo para kang kuana. Kanayon ngamin ni agbilin no kasi nga umawagak. Kaano ngay mo ti plano yu apa nagkalaysa? Iti kabiitan na panahon nanang. Agkalaysa kami pa lang iti huwes. Pakaamuan kayon to, tapno makapagluwas kayong agpabagyaw. Ay uwan anak ko. Kat maragsakan ak unay para kada kayo. Agyaman ak nanang. Agyaman ak nanang. Kat anyamot nga iti ko na ni uncle mo atonay. Maragsakan damot akan ni Auntie Mercy. Nang runa kat saan ka no asab-sabali ta agbalin ni asawak. Agpada ka no nga minakaslaan nakda kami adwa ka ni Gina. Ay uwan takaanakan mo't gayam ni Auntie Mercy ni Gina. Nalakat ikararag ko iti Diyos nga agbalin anaragsak ni buklen nyo a pamilya. Agawaan nyo, tapno manayunan ni Dindin nga apukok. Wan nanang, di kagdanag, tay paayanda kayo iti ado nga apo. Gina, kaya't ko tagi patakdarmat iti syapta. Ha? Sigurado ka iti daytalito? Wan Gina, ado tinasursurok iti panagtrabaho iti syap ni uncle. Kaya't panawin mo ten, tapno maadaan na kiti bukod ta a syap. Umanay mo't sigurin ti urnong ta pangrugyan ta. Kabaulan tangatan lito? Wan Gina, di kagdanag, tarabayin na ta ti Diyos. Ken, namnama ka maragsakan ni uncle, apama na maamuan na ti plano ta.
Nabayag nga minan nga alukoy na kagipatakder iti bukod ko asyap. Ngam, awan to matiturot ko iti kalabas. Ngam itatadda ka nakatakunay-nay ko iti biyag. Napanunot ko apanawanan. Tapno surutot tinabayag ni ibagbaga ni Uncle. Uwan, ngam rumba nga agpakada ka na sayaat ka ni Uncle Tony. Dakkel ti utang tanay baganakam kadakwada. Gapo iti panangibilang da kadata ka pamilyada. Kan siyempre, ti panangisuro-dakan ka iti may papan iti negosyo da. Wanjina, kadyak tumalipatan ti tulong da, aging gattong palbiag ko. Ay na, talagang asinsado ka nalito. Kanakan, maragsakan na kunay parakan ka. Utang ko amin da ito kang ka, Uncle. Apo, unay kakitaya. Naganot yung customer mo. Oh, di mamati kaitan ka nagiti na ibagakan ka inay. Iti saan nagbayag, gaputan na tanigagay mo, at arapaap mo, kung sinadaan ka nagsursuro. Ita, may sakananan anay negosyante litaw. Uncle, awan di posible no nagaguti tao. Ngum di kagbalbaliw kanakan. Nas ka na napakumbaba kalata nga uray masinsukan iti biyag. Jak tumalipatan dagit abalakad yo kanya Uncle. Amok aday tati may sa agaladyo. Iso nga imasenso ti biyag yo. Saan nyo nga impaidam ta amoyo? May papan iti kasto ang negosyo. Nangruna kada kami agtartarigagay ang makasuro. Ken makaipundar mo iti kasto akita ti negosyo. Wan kanakan! Kaputa pa ka nagsakak amay matangan ti panagasinsuyo iti biyag. Kita mo ka ba hindi ti dayta? Ano mo ti matulungan nyo apada yung tao? Tapno saan dan nga agregat iti biyag. Agpaisaw anak ko. Wananang, adan nagatang mi atalon. Adamutin na alam mi amang talon, iso di tayo gumatang iti bagas. Ket tidad no mga ani, ilako tayon to. Ay na, talaga nga imasinso kayon anak ko. Pinaraburan na ka ti Diyos, gapo iti kinasingpot mo nga anak. Amin dagito ang mapaspasamak iti biyag ko, karaman kayo nanang. Kaya't ko ananaman yung mati kinanam ay ti biyag. Adoona yung ti sakripisyo nga inararamid yo. Iso panawod mo tin, tapno supapakan mi ti amin a sakripisyo yo kada kami. Ay na, agyaman kami anak ko. Kasta mo ti kabsat mo. Kasta unay ayaman na, gapo ka dagiti maipapaay mo kadakwada iti anak na. Nanang? Ket agyaman akmo, takas ka ni Gina tinagbalin nga asawam. Naparabor ka dagiti nakaikamangan na. Amo na kayo nga ipatag a pamilya na. Day tamo ti dakkel pagyamyamanak iti Diyos nanang. Tanasingpot ti inted na akatakunay-nay ko iti biyag.
tang agbiyahe inton bigat lito? Masapatan to. Tapno masapa mo't lang ang makadanon tayo di Nueva Ecija. Masapa lang makasaritak ti talkan tayo di talon, tani. Panagaani manin. Huwag nga rod. Sapay ko mataado ti maani tayo ita. Sigurado day bakit. Tawan mo ti bagyo nang dadahal ka dagiti mula tayo. Nasayaat nga rod ano kasta? Damag ko mo't ilaklako da kano di aday ti abay ti taltalunin tayo. Gatangan tansan, taramidin ta pagtaraknan ka dagiti dingon. Anya ti makunam Gina. Adakan ka, no, iso ti kayat mo. Kasla, kayat ko met, ta agpatarakan tayo iti kalding, kas kada manok. Kayat ko kumati agpatarakan iti itik. Nalaing da ka nung agitlog kait. Total, ado ka nung ti mayat agumatang ka dagiti itlog na. Nangruna dagiti mararami da balot. Amom, bilibak iti panagpampanunot mo. Talaga nasalukag ka. Iso nabiit ka nga imasenso. Amin dagiti ang mapaspasamak bakit kat parabor ti Diyos. Iso pagyamanan ta ti Diyos. Tadi na ta binaybayan. Itilas ti mano atawan apa nagtrabahok iti shop ti ulitag ko manang Emmy, nasursurok ti kas iti negosyo na. Ita adan bukod ko a shop, kan nakaipundarak pa yan iti daga ataltalunan mi, kan daga apagtartaraknan mi kadagiti dingwan. Naipatarimaan ko matan ti sigod abalay mi, apagigyanan dananang kan ti kabsat ko. Planok mo ti mangipatakder iti balay iti ayan ti daga nagatang mi dito'y Nueva Ecija manang. Masikog bata ni Gina kat ururayan mi laangan ti panangipas ngay na iti umuna nga anak mi. Dakkel unay ayaman ko iti Diyos, tapi naraburan na kadagiti tao ang nagbalin nga instrumento, tapno matunoy ko amin at tartari gagayak iti biyag. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Lito. Pagayam ko alito, nagasat ka, takas iti kunam, adadagiti tao ang nagbalin nga instrumento, tapno matunoy mo amin at tartari gagayam iti biyag, akas ko maiti ulitag mo. Ngamiti sa bali abangir, awan ko matikas ta aginawa mapaspasaram ita, no saan agapu iti panagsalukag mo, tapno maparangay mo ti panagbiagyo iti pamilyam. Naparabor kan nasingpat ka ngamin a tao pagayam ko, iso anasubadan iti kinarangay ti amin a sakripisyom iti biyag. Kablaawan kayo mat ka ni Gina nga asawam, gapu iti umadanin nga idadatang ti may samanan aparabor iti biyagyo. Dayta ket ti umuna nga anakyo. Di mo liwayan ti agyaman iti Diyos, gapu kadagiti parabor nga impaay nakan ka Lito. Ket agnanayon ko mati kinasaliwanwan, ken kinaragsakyo iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman nak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Pagiti, naglaban